Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. You're in the mix with Jerry Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Domomu wale ga, domomu levu na. Sa iko dina ga. Au a rogoca na domomu ko Kaci. Sa iko dina ga. Ni sa domomu sara ga au rogoca. Domomu wale ga memela ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu levu na. Au dau gagadre tu ni na domo koya, meu bau rogoca lei nomu kacivi au. Domomu wale ga memela ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu levu na. Sa iko dina ga au a rogoca na domomu mai kea. Memela yawa mai vei au ni ko kaci mai. Domomu au rogoca lei ni ko kacivi au. Ni ko kacivi au. Domomu wale ga au rogoca ni kacivi au. Domomu wale ga au rogoca ni kacivi au. Domomu wale ga memela ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu levu na. Au dau gagadre tu ni na domo koya, meu bau rogoca lei nomu kacivi au. Domomu wale ga memela ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu levu na. Sa iko dina ga au a rogoca na domomu mai kea. Memela yawa mai vei au ni ko kaci mai. Domomu au rogoca lei ni ko kacivi au. Ni ko kacivi au. Domomu wale ga au rogoca ni kacivi au. Domomu wale ga au rogoca ni kacivi au. Domomu wale ga memela ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu levu na. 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 Ia sa dina sara na domomu wale ga, domomu levu na. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata, se vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai, na ika-27 ni siga ni vula o Tiseba. Vei keitou sa ka-28 tiko ni siga vei kemudou mai Viti. Vakanuinui vinaka tiko yani, so beka na vanua ni vakila tiko na draki ucauca me vakataki keitou tale ga ena toba levu oqo San Francisco, keitou vakila tale tiko ga na draki ucauca, na draki batabata, ia totoka tu. Dau salavata tu kei na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki ena tai ni vuravura oqo. Vakasamataka ratou vakaraitaka tiko mai na maku mai Australia ena macawa na Siga ni Sucu. Keitou na vinakata me keitou lako yani keitou lai Siga ni Sucu, ratou tukuna mai, "We want to experience the white Christmas," e? Siga ni Sucu vakatawase i Merika, ena so na vanua, sega soti vei keitou ena toba oqo i San Francisco. Ia, rawa ni ko draiva yani na rauta ni 4 na aua, 6 na aua, kei na veidelana, rawa ni ko na qai vakila kina na white Christmas ena kena vakilai tu, totoka tu na kena lutu tu na uca cevata. Ia, ya na ka e totoka tu kina na bula ena toba levu oqo San Francisco. Vica ga na aua na nomu draiva ena dua na yasana, sa rawa ni o na gole tu yani matasawa, se o draiva tale na dua tale na yasana, o sa rawa ni vakila tu na uca cevata, na veiulunivanua, kei na vica tale, dua tale na vanua, rawa ni vica na aua nomu draiva yani, o vakila tu na vanua dravuisiga. E va tu ya na vanua levu oqo California, totoka tu kina na draki. Kau vakanuinui vinaka ni totoka tale tu ga na draki, se mani yasai vuravura cava o ni sema tiko mai kina. Dau tukuna vei au e dua, na ka kece sa ka ga ni mindset. Se mani tau tu na uca i tuba, ia kevaka e tu vinaka tu na nomu ituvaki ni vakasama, e rawa ni na draki vinaka tu na draki ena nomu vakasama. Se vacava? Siga ni Sucu da sa mai vakanadaku oqo, ka da sa vakanamata tiko oqo kei na tawase ni yabaki, na macawa oqo, da vakanamata tu kina kei na tawase ni yabaki. Au kila ni levu vei keda e sa na veiciciyaki tu na noda vakasama ena noda veinanuyaka tu na veika eso. Da railesuva tale beka na yabaki oqo, 2023. Sa vakacava beka, tou sa rawata beka na ka e tou navuca mai ena itekitekivu ni yabaki oqo, se sega, e vakacava beka? Ia, da vakavinavinaka tiko ni soli tiko na icegu ni bula, se vakacava? Soli tiko na icegu ni bula, au dau tukuna tu o yau na kena vosavosataki vavalagi, ena reset button. Rawa ni datou reset tiko ena veisiga. Oya na ka e totoka tu kina na bula, ka da vakavinavinaka tiko kina ni soli tu na icegu ni bula, dua tale na siga vou, dua tale na yabaki vou. Eda vakanamata tiko yani kina oqo vei keda na se tu vinaka tu na noda ituvaki ni bula, ka dodonu tale ga meda na vakasamataki ira tiko, da masulaki ira tiko, ka ra sa yacova mai dua tale na siga nikua, sa yali yani na kedra ikasa, so beka na de sa yali beka dua vei iratou na gone, se dua na itubutubu e sa mai yali ena noda sa yacova mai oqo na icavacava ni yabaki oqo 2023. Koya levu sara na ka meda na vakavinavinaka tiko kina, ia da vakavinavinakataka tiko na icegu ni bula, e. Au nuitaka ni cava ga e tuvatuva tiko ena yabaki ka sa tu e matada, ni na tiki tale tiko ga ni nomuni tuvatuva na nomuni dau sema tiko mai ki na Radio Bula Duavata. Vakavinavinaka tiko yani ena vuku ni nomuni veitokoni ena yabaki oqo. Da mai yacova vata kina e dua tale na icavacava ni yabaki. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau wasea tiko yani na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Sa ka levu dina na vakavinavinaka. So na gauna e dau dredre na icolacola, drakidrakita tu na bula, na sasaga mai me da mai veisemati tiko ena veisiga, ia na nomuni dau vakanananutaki o kemuni, na nomuni dau nanumi tiko o kemuni ni o ni dau sema tiko mai na veisiga, koya e rawarawa kina me keitou lako mai ka mai veiqaravi tiko yani vei kemuni, da mai veisemati tiko ena noda iwase ni gauna vata ena Moniti kei na Vakaraubuka mai na 3 ki na 7 na kaloko. Oya ena neitou gauna e California, mai tekivu tiko ena macawa sa oti na ika21 ni siga. Tekivu tiko kina na vula i batabata se na winter vei keitou e California, ka sa vakilai sara tiko ga kina vakalevu na batabata. Ia sa totoka tu na draki. Au na via vakabula mada yani na sere ka tarava oqo ni sa mai sivi toka na 3 ena 23 na miniti. Vei kemudou na sema tiko mai na yakavi nikua, bula vinaka Litia Tuvakawa. Vinaka, vinaka na sema tiko mai na yanuyanu o Beqa, mai na Waisoma. Dou bula, dou bula vinaka, vaka tale ga kina vei turaga naita Bi Smooth Nabitu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou vakamatavuvale. Au nuitaka ni dou marautaka vakavinaka na siga ni sucu, vakanamata tiko ki na dua tale na yabaki vou. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemudou mai Aloha Land. Vakabibi tiko vei kemudrau na Robana Kadavu. Bula vinaka Josaia Robana Kadavu. Au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko. Kau na via vakabula tale tu ga na sere ka tarava oqo vei kemudou kece sara mai na dela ni yavu, na koro ko, na koro e rua, Lomati, Raviravi, vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua. Bula vinaka sista Vukira, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Sacramento. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707 393 1156, se O qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Totoka nodratou mai veivakamarautaki tiko ni yawa vei keda na Cagi ni Delaiatova ena iTalanoa kei Noqu Daulomani. Kauta mai kina na gauna ni sa vo toqo e 25 na miniti me 4 na kaloko. Ena sivi na 4 ena 10 na miniti da dau rogoca tiko kina na noda iwase ni gauna vakarautaki ena veimacawa. Ka dau veiqaravi tiko yani kina o Sitiveni Raturala ena italanoa ni toso ni gauna. Sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai kina. Veimama ni 6 eda na rogoca tiko kina na iwase ni gauna vakarautaki mai vei iratou na New Methodist USA, oya mai na veimama ni 6 kei na 7 na kaloko. Kei na dua na gauna lekaleka ga oqo eda na rogoca tiko kina na iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena noda sala ni kakaburaki se na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata. Au kidavaki kemuni na se qai sema tiko mai, sema vou tiko mai kei na nodatou vatavata oqo. Vakavinavinaka tiko yani ena nomuni dau sema tiko mai, nomuni dau veitokoni tiko mai. Kerekere tiko ga ke se qai matai ni gauna nomuni sema mai, ke rawa ni qai dua toka ga na like, dua na share, follow us, ka kerei tale ga ke rawa ni o ni subscribe ki na YouTube channel. Oya na Radio Bula Duavata YouTube channel, na nodatou porokaramu e dau rogoci tiko ena nodatou vatavata oqo, na Facebook page se na volamata, e dau sema tale tiko ga ka rawa ni rogoci tale tiko ga ena nodatou YouTube channel, na Radio Bula Duavata YouTube. Na ka e vinaka kina, kau dau veivakauqeti tiko yani kina vakalevu mo ni sema tale tiko ga ki na YouTube, me vaka ni levu na gauna e dau caca vukavuka tiko yani na nodatou vatavata ena ivolamata oqo, baleta ni sa vaqaqacotaki sara tiko na kena vakamuri tiko na lawa ni copyright, e. Koya so na gauna dau vakatagitaki yani kina eso na sere o ni sega ni rogoca, sa sega soti ni dau vakaraitaki yani na musical videos, e. Era da kila dua na ka na taledi sa tu qo vei ira na daulagasere mai Viti, era sa bulia ga na sere, sa lako na sere, sa lako vata tale tiko ga kei na kena iyaloyalo se na kena videos. Ia koya, sa na dredre toka na kena vakaraitaki yani ena nodatou wase ni gauna vata ena veiyakavi, baleta gona yani levu era sa copyright, na copyright law, e, na kena sa vakamuri sara tiko ga vakalevu na lawa ya. Ia, au qai, kevaka eda vakamuria tiko na itukutuku ni noda vanua, na veiyasai vuravura, o ira mada ga na kabani lelevu era veilewaitaki tiko, era sauma e milioni vakamilioni na ilavo. Dua na kabani levu oqo na Apple. Dua tale oya na New York Times, ni kila vinaka tu na New York Times oqo dua na kabani rogo levu ka, au kila e vuqa vei keda se qai sucu ga mai da sa rogoca tu na New York Times, e, na noda dau rogoca na itukutuku ena veiyasai vuravura. Ia, na kabani levu mada ga oya, e ratou veilewaitaka tiko oqo e vica tale na kabani ena nodra vakayagataka tiko na italanoa eso se na itukutuku eso na eratou dau vakarautaka se ra vakarautaka mai o ira na dauvola itukutuku ena kabani levu oya ka vakayagataki tiko ena mona livaliva vaqo, na vatavata vaqo. Koya au sa qai vaka, ke o ni vakamuria tale tiko ga, o ni na rogoca tiko ni sa na tura rawa tiko na kena sa vaqaqacotaki sara tiko ga na kena vakamuri na lawa se na copyrights law. Qai dua na ka tale ga e mai va kina qo na kena, na irairai tiko ni kena vaqaqacotaki tiko na lawa ni copyrights baleta ni e dua na ka kevaka o ni dau rogoca vakalevu na AI, e, se na artificial intelligence, levu na ka e sa vakayacori tu ena gauna oqo na ka e cakacakataki, sa vakayagataki tu kina na mona livaliva. Koya ni sa vakayagataki vaqo na mona livaliva, e vakatotolotaka na ka, se mani bisinisi, se mani tabana cava ga ni noda bula, kevaka eda raica sara vakamalua, eda na taura rawa ni veika kece ga e kovuta tiko na noda bula ena gauna oqo, e sa cakacaka tiko kina se vakayagataki tiko kina na AI se na artificial intelligence. Ia ni sa vaya, sa totolo wale ga na nona kena dreti mai na vola itukutuku i ke, na itaba i ke, na sa qai lako tale na, e rawa ni dua na ka e rivarivabitaki tiko ni na laki vakayagataki me lai rawa ilavo tale kina e dua na kabani se dua na tamata ena nona buno se na nona cakacaka vakagumatua e dua se dua na tamata se dua tale na kabani ka sega ni ra saumi kina, e. Me vaka ni ya na nodra, tukuni tu na intellectual property, ya na kena icavucavuti. Ya na vuna e sa vaqaqacotaki tiko kina na lawa ni ni copyright ena gauna oqo, koya au dau veisureti tiko yani kina, se au dau veivakasalataki tiko yani kina, me o ni saga mo ni sema yani ki na nodatou YouTube channel, oya na Radio Bula Duavata YouTube, ni sega soti ni dau caca vukavuka me vaka na nodatou vatavata oqo na iVolamata. Koya ga ya so na ka meda na nanuma tiko, ia sa vakavinavinaka tiko ga yani vakalevu na Radio Bula Duavata vei kemuni kece sara na dau sema tiko mai, kemuni na dau wasea tiko na nodatou vatavata oqo. Dua na ka au rogoca tale tiko ga nikua, veitalanoataki sara tiko vakalevu ena irogo, vakabibi tiko na vanua levu oqo Amerika, ni sa mai oti na siga ni sucu, kila dua na ka na osooso ni volivoli, na levu ni volivoli, na sitoa, na kena osooso, na gaunisala, ena levu gona ga ni volivoli me baleta na siga ni sucu, e. Ia, qo sa mai oti na siga ni sucu, sa ra qai vakaraitaka tale mai qo ira na dau vadikeva na itosotoso ni veika na bula vakailavo, e. Sa ra qai tukuna mai qo ira ni dua na ka na osooso ni na sitoa, na osooso tale tiko ena gauna oqo. Oya ni sa oti na siga ni sucu, baleta oqo e dua na ka au dau talanoataka tiko yani vakalevu, dau lasa mada ga vei au na gauna au se qai yaco mai kina Amerika. Dua na ka na kena lasa vei au, e. Ni sa mai oti na siga ni sucu, sa qai dau kau lesu tale yani, vakasukai lesu tale na iyaya. E so era taura na, kila, ni lolomataki vei ira e so na iyaya era sega ni taleitaka, se sega beka ni rauti ira, sa ra qai kauta me ra lai sosomitaka ena so tale na iyaya. Io, so ya, e so era lako ga me ra lai vasukara ga me rawa ni soli tale mai vei ira na ilavo, e. Ia sa qai tiko e so era volia na iyaya me laki vakayagataki wale ga ena gauna ni siga ni sucu. Ka mada se so beka na gauna ni na vakayakavi beka se na nodratou mai marautaka vata na siga ni sucu. Voli ga na iyaya me lai vukutaki ga kina na vale se na iyaya ni kana. Ia ni oti ga na siga ni sucu, sava tale vakavinaka, me tiko ga, kabi tiko ga kina na sticker e dau kabi tiko kina, kau tale, lai vasukai lesu tale ina sitoa, e. Ia na ka e dau lasa vei au na gauna au se qai yaco mai kina Amerika, ni rawa ni vaya, ni da vakayagataka ni vaya na noda volivoli, me da qai vakasuka lesu tale yani na iyaya. E so na sitoa, e se bera, e se vo ga me iko rawa ni vakasukara yani na iyaya ena loma ni 30 na siga. Me se bera ni yacova yani na 30 na siga, mo sa vasukara tale yani kina kei na nomu risiti. Ia, na bogi ni, dua na bogi na macawa sa oti, au lako yani na sitoa mai, dua na sitoa levu, sitoa rogo levu oqo. Sega mada niu kila mai Australia, New Zealand, ia vei keitou Amerika, vakabibi tale tu ga ena veimatanitu vaka mai Peritania, mai Igiladi, na matanitu vaka Iurope. E tiko kina na sitoa rogo levu oqo na IKEA. Baleta au tukuna oqo mai Iurope, baleta ya na vanua e tekivu mai kina na sitoa levu oqo IKEA. Ia, au sa qai lako yani, au lai, dua na ka au lai vaqara kina, qai lasa tale vei au niu raica na risiti, qai volai tu vaqo. Iko rawa ni mo vasuka mai na iyaya iko sega ni taleitaka, se o sa via vasukara lesu tale mai within 365 days. Vakasamataka mada ya. Kevaka iko sa volia dua na iyaya, laki vakayagataka, sega ni o taleitaka, iko rawa ni vasukara lesu tale ena loma ni dua na yabaki. Ia, ko ga ya kevaka me se tiko ga na nomu risiti, e. Kauti kedatou lesu tale na, e dua na ka ya au dau veivakasalataki tale tu ga ni kina, ni o lai volivoli, mo maroroi tu ga na nomu risiti, me yacova ni ko sa vakadeitaka ni o na vakayagataka na iyaya ya, se o sa vinakata sara ga na iyaya, sega ni o na vakasuka lesu tale, se sega ni dua na ka mo na laki vakataroga tale kina na nomu volivoli, e. Ia na bibi ni kena maroroi na risiti. Ia nikua, e vaka tiko ya na, vakabauta na macawa kece qo, ke sega ni vula, io, na macawa kece qo, baleta ni sa macawa lako ga mai, sa bogi ni Siga Tabu ga qo, da sa yacova yani na vakatawase. Macawa osooso tiko ena veisitoa eso, era na ka vei ira ka ra vakasuka tale yani na iyaya era volia ena siga ni sucu. Ia qai tiko tale ga na levu na sitoa eso me vakataki Macy's, Target, so tale na sitoa rogo levu era sa, na Costco tale ga. Koya, kevaka iko vakasukara yani na iyaya, e sa tiko na ilavo era lavaka mo na sauma, e. Koya na shipping cost, e dua ya e lasa tale vei au ni ratou biuta mai, Na kena lai, me lai biu cake tale, me lai tuvani tale na yaya ya, koya ni ko vakasoka tale yani, e dua tale ga na ilavo iko na sauma, vei 11 tiko beka na dola se dua tiko na ka vaya o na sauma ena gauna o vakasoka tale yani kina na yaya. Ia, koya Merika sa Merika ga, e dua tani tu na itosotoso ni bula, na veika eso keimami vakila tu ena yasana oqo, eso na ka e lasa, so eda marautaka, so eda kurabuitaka. Ia sa va tu gona ya, e. Mai votu qo e 15 na miniti me 4 na kaloko, ena Radio Bula Duavata, vakabula tiko yani vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai, na ika-27 ni siga ni vula o Tiseba. Vakabula tiko yani vei marama naita, bula vinaka Radini Toga Bakalevu, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Au nuitaka ni o ni sa vakacegu vinaka, marautaki vinaka tiko na siga ni sucu, ka da sa mai vakacegu tale tiko ena vica na siga oqo, ni bera ni tou baci tavasa tale yani ena vakatawase, se vakacava. Bula vinaka, Trailala, Trailala Biudole. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Duru Road mai Nausori. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai, siga levu tiko ni Tusi, ni Lotulevu vei kemudou mai noda. Vakabula tale tiko yani vei Vilivo Naulago. Ni bula vinaka vei kemudou kece sara na sema tiko qori mai Dawasamu, Tailevu. Ni bula vinaka. Bula vinaka sista Vuki Raf. Vaka tale ga kina vei Litia Tuvakawa. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Beqa, ena koro na Waisoma, au nuitaka ni totoka tu na draki mai yasana qori. Vaka tale ga kina vei turaga naita, bula vinaka Bis Mucu na Bitu, kei kemudou na nona matavuvale. Vaka tale ga kina vei Josaia Robana Kadavu, kei kemudou kece sara na sema tiko qori mai Aloha Land. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Neo mai Waqabaca. Ni bula, ni bula vinaka sista, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Santa Rosa ena yakavi nikua. Mosi vei au. Ka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki o Reverend Aminio Baledrokadroka, Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver o yago mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Oqo na irogo mai vale ni soqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata, noda itukutuku ga, dua ga na itukutuku e yaco rawa tiko mai ena noda iwase ni gauna ni rogo mai vale ni soqo ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai, ka 27 ni siga ni vula o Tiseba. Oya me baleta tiko ga na veisureti raraba ka ratou vakayacora tiko na, qo e dua na isoqosoqo na Loloma Club. Loloma Club e ratou veisureti tiko kei na dua na kava barrel ena vakayacori tiko ena Vakarauwai mai oqo na ika6 ni siga ni vula o Janueri, tekivu tiko na 5 na kaloko ena yakavi kei na 1 na kaloko ena bogi levu, ena vakayacori tiko ena Pacifica Island Kava Bar, oya na 24475 Mission Boulevard, Hayward. Kila ni vuqa vei kemuni o ni sa na kila tiko na vanua e tiko kina na Pacifica Island Kava Bar. Ratou veisureti tiko yani na Loloma Club, na usutu tiko ga ni nodratou veisureti. Oya me baleta tiko na nodratou saga me ratou na veivuke tiko vei ira na gonevuli mai Ba. So na gonevuli tiko mai Ba me ra na vukei tiko ena vakavakarau ni tekivu ni vuli. Oya na vuna ka ratou mai vakayacora tiko kina oqo e dua na kava barrel na isoqosoqo na Loloma Club, ena vakayacori tiko i Hayward. Na icurucuru 30 na dola, ka na volitaki tale tiko ga kina na roti kari, ia 10 na dola. Roti kari 10 na dola, curucuru 30 na dola. Oya na Vakarauwai mai oqo na ika6 ni siga ni vula o Janueri. Kena itukutuku matailalai, au vakabauta ni sa na qai veitaratara beka ga yani vei iratou ena Pacifica Island Kava Bar, ena kena, kevaka o ni vinakata tale ga me na laki vakayacori kina e dua na nomuni soqo se na nomuni sasaga ni kumuni lavo, se dua beka nomudou bose, rawa ni dou na laki vakayaco bose tale tu ga ena Pacifica Island Kava Bar. Noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo, dou mai kacivaki tiko yani kina na itukutuku eso. Ka rawa ni o ni vakauta mai se mani cava ga na nomudou ituvatuva me baleta tiko na nomudou isoqosoqo ena tekivu ni yabaki oqo 2024, na yabaki eda vakanamata tiko yani kina oqo, se mani cava ga o dou lalawa tiko kina, oqo e dua na gaunisala e rawa ni na veivuke tiko kina na Radio Bula Duavata kei na nomudou sasaga, mai kacivaki wale tiko yani na itukutuku ni nomudou soli se na sasaga cava ga o dou navunavu tiko kina me na vakayacori tiko ena loma ni yabaki mai oqo 2024. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Tomani tiko na noda vakarogo sere, ni sa mai sivi toka na 4 ena 1 na miniti, na namaki tiko ga mai sivi na 4 ena 10 na miniti, noda iwase ni gauna ni Toso ni Gauna, me vaka e dau mai veiqaravi tiko yani kina o Sitiveni Raturala. Ia, na macawa oqo da na rogoca tale tiko na kena tokaruataki e dua tale, e dua na noda iwase ni gauna ni Toso ni Gauna ka rogoci ena vica na macawa sa oti, mai rogoci tale tiko, tokaruataki tale tiko ena macawa oqo. Ni qai nanamaki mai, o ena sivi na 4 ena 10 na miniti. Ia na macawa ka tu mai, Vukelulu na macawa ka tu mai, da sa na qai rogoca tale tiko kina eso na italanoa vou. Oya na dua na gauna lekaleka ga oqo ni qai nanamaki tiko mai kina, ia na gauna mada ga oqo, na via vakabula tiko yani kina vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, se mani cava ga na itavi e qaravi tiko ena yakavi vinaka nikua, siga levu nikua, siga levu tiko ni Lotulevu vei kemudou mai Viti, vakanuinui vinaka ni draki vinaka tiko ka toso vinaka tiko na kena marautaki tiko na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Bula vinaka Susana, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko mai San Rafael, vaka tale ga kina vei Losana Hines, sema sara tiko mai Sydney ena yakavi nikua, ni bula vinaka, vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, au nuitaka ni na dua na yabaki vinaka, na yabaki eda vakanamata tiko yani kina oqo. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina Chloe Kotoisuva, ni bula vinaka Chloe, bula vinaka Rosi Leba, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Neomai Waqabaca, kei kemudou kece sara na veiqaravi tiko oqori mai Santa Rosa, ni bula vinaka. Bula vinaka Karua, Radini Toga Bakalevu, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Trailala Biudole kei Vilivo Naulago. Ni bula, ni bula vinaka. Dou bula vinaka na marama, na turaga, na ita mai Dawasamu mai Tailevu. Nomuni itokani oqo Una Vunidakua, ni bula vinaka. Francisco. Oti e dua na yabaki ni vakamau ki Niusiladi meu gole vakacakacaka. Ena vukumu kau na vosota. Ke o na kolai ciba mo drau na cega. Au na domoni, au na domoni. Iko noqu ita me kua ni yali. Me gunu dodomo qo au na vosota. Na veidredre oqo niu dei vei iko. Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, San Bruno Kava Bar kei na Maoli Mart. Na vula sa dromu kei na vula o Sepiteba eda donuya tiko oqo, na vula ivakavakada. Era dau bose kina ena veiyabaki e vuqa na veimatabose cecere vakalotu, vakavanua, vakamatanitu. A vakayacori na nodra bose na veimatalotu vaKarisito. So era se qai vakacavara tiko yani ena macawa oqo. Era dau digitaki kina na iliuliu ni veitabana me ra tomana na veiqaravi ki na yabaki ka tarava. Na lotu Wesele ena yabaki vou era sa na dui taura kina na nodra ilesilesi ka ra sa dui gole me ra lai qarava na nodra itavi. E dua na ka eda na raica ena veiyabaki, na duidui ni vakasama e cauraki mai ena veigauna ni bose. E a sa nanumi me vakayagataki eso na tiki ni qele ena lotu Wesele me vakavure ilavo me mada kina na icolacola vei ira na ivavakoso. A buli na kena vakasama, e sa tekivu sara na taravale. Koya e yacana tiko oqo edaidai na Epworth House, ka donuya ena gauna ni veiliutaki nei Reverend Daniel Mustafa, a qase levu ena gauna oya. Na yavu ni vale oqo ka toka ena basoga ni Nina Street kei na Mark Street e Suva, e keli me duri kina e dua na vale taba 11. Ni sa toso na taravale, sa qai rivarivabitaki tale de mani sivita na vale ni lotu levu na Centenary Church me kua ni vaka kina. Sa kena ibalebale sa na sega ni yacova na taba 11 me vaka na kena inaki. De sivita na vale ni lotu, a qai sega ni vakamacalataki rawa se cava sa rui voleka kina na Epworth ki lomalagi, ka lekaleka na Epworth. Sa mani veisau tale na nanuma oya. Sa rauta mada na taravale me rau veiraurau toka ga kei na vale ni lotu na Centenary. Sa mai cava tu kina me yacova edaidai ni da raica yani ka sa vakayagataka tiko. Ena vica na yabaki sa oti, e a duri kina na John Hunt Memorial. Na vale oqo e vakananumi kina o Jone Oniti, o koya ka vakadewataka na iVola Tabu ena 1848. Ka duri na vale oqo, eda qai raica yani sa rewa sara ki cake ka irova sobu na Centenary. Ia, na vale oqo e a tara ga ena yasa ni Centenary Church. Kevaka eda na lako yani da qai raica na duidui ni vakasama ena veitabayabaki eda curuma mai kei na ituvaki ga ni veivale eda tara. Koya e cecere sara, koya me kakua ni sivia na vale ni lotu. O koya eda sa raica toka na kena iyaloyalo nikua. Ena vica na yabaki sa oti e a duri kina na John Hunt kei na kena rewa, sa irova sobu tale na Centenary. Era sa mani nanuma ni sa qai donu vakavinaka me vaka na kena droini kei na kena inaki. O koya ka qai vakarau tara oqo e muri, ena via tautauvata ga kei na John Hunt. O ni kila na vanua ka dabe toka kina na vale ni volitaki ivola ni lotu Wesele, na Nakaora House. Sa yali na vale ya, sa toka ga na kena yavu ena duri e kea e dua tale na vale taba 10 ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Koya oqo ena irova sobu tale ga na Centenary Church. E kainaki vei au ni ra sa saumi oti tale tu ga na veivale ni volavola ena vale vou oqo, e se bera tiko mada ga ni tara. E dua na iulutaga ka viavia katakata sara na kena veivosakitaki ena macawa sa oti, sa i koya na nona mai kerei na lotu Wesele me vakadonuya me rau sa vakamau o Waisea vata kei Jale. se o Jone vata kei Timoci. E rua na tata viavia nana, e rua tale ga na nana viavia tata. O Mereoni vata kei Veniana. O Mereoni vata kei Veniana. Na vakamau vakamataqali vata. Eda kila ni sa vakayacori tiko ena veivanua eso e vuravura, ka vakauasivi ena veimatalotu vaKarisito me vaka na Uniting Church mai Australia. Na matalotu oqo e sema vakavoleka sara kei na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Eratou a tiko ena macawa sa oti na kena vakailesilesi liu me ratou mai vakamacalataka na vu ni nodratou sa vakadonuya ni sa rawa me ra vakamau na mataqali vata. Jone vata kei Jolame, Maciu vata kei Marika, Sainiana vata kei Mereisi. A sa vakadonuya na Uniting Church mai Australia, ka kaya ni sa donu vakavinaka me taurivaki na vakasama oqo. Kevaka ga sa vakadonuya na italatala ni valenilotu, sa rawa ni rau vakamau o Mere kei Sainiana, se o Josese vata kei Maika. Sa na vakatau ga vei na italatala. Era qai taroga eso, o cei na iliuliu ni lotu? O na italatala. Se dodonu tale ga me vakarorogo na italatala? Eda vakaliuca na dodonu ni Kalou se na noda dodonu kei na galala ni tamata yadua? E dua na marama, keirau a dau veitalanoa tu ena dua na gauna sa oti ena walesi. Sa yali na marama oqo, Iriniata Cirimaiwasa. A kaya vei au me sa kakua mada ga na kakua. Au taroga yani, e vakaivei? Sa kua ga na kakua. Da laiva toka mada i kea na vakasama oqo ni sa vaka e vereverea tale mai na noda vakananuma. E rawa ni duidui na itovo ni rai me vakatau ga ena gauna eda donuya. Dua na tikina ena sega ni yali. Ni sa dau dabe e Suva na Bose ko Viti, era dau nanamaki kina na dui kaikai. Sega ni iTaukei ga se lotu Wesele ga. Dui vakabauta, dui roka, dui vosa, dui matatamata ena kena veimataqali. Baleta na kakana digitaki e mai vakayagataki ena macawa oya. Sasalu ni waitui, na kena veimataqali, na kokoda, na vivili, na vasua, kei na ika, na nama, na kuita vakalolo, na rourou vakautona, na mana, na moci, na qari kei na kuka, na kakana ni yalomatua. Sa kune dredre sara ena veivanua ni cakacaka na mataqali vakasigalevu vaka oqo e Suva ena macawa ni Bose ko Viti. Totoka na icoi mai na loma ni vanua kei na kena sasalu, na kai ni waidroka, wai vata na sasau, na tave, lesu leqome me itovele, tave ni vaqia, tave ni vaqia, dre kau dre. Era kana, era kauta ki vale. Qai muria na kena ivakaloma vinaka, sivaro maca, na vuki tavu kei na fekei. Vaka tale ga kina na taroro mai Rotuma. Era kila na dautaleva wasoma. O cei li a kaya ni da dravudravua? A veivosaki tale ga na matakomiti ni bose vakaturaga ena koroturaga e Suva ena macawa rua sa oti. Ni oti e 16 na yabaki, sa qai dabe tale na bose levu vakaturaga mai Bau ena vula o Me. Na taro era qaqa tiko e vuqa, se yaga tiko li na matabose oqo se sega? E a laveti cake mai Bau na itutu ni bula ni taukei ni sa toka sara ena 75 na pasede ni dravudravua ni taukei ni da vakatauvatani kei ira na veimatatamata tale eso. Sa na vakarau vakacegu na qase levu ni lotu Wesele. na italatala Ili Vunisuwai. E a kaya mai Bau na qase levu oqo, kevaka e sega ni walia rawa na dravudravua ni taukei na matabose levu vakaturaga, ia me sa cegu laivi yani. Kakua ni mai vakaoti gauna se vakalevu veivosaki kevaka e sega ni rawa ni walia na leqa ni taukei e Viti. Ena macawa sa oti, a vakaraitaka tale kina na matanitu e dua na itukutuku me baleta na iwiliwili ni taukei vei ira era sa vakaitikotiko ena veitolo ni gaunisala ena veikoro lelevu me vakataki Suva kei Lautoka. Era kere kakana ka ra kere ilavo ena veisaqata. Oya e dua tale na ulutaga dredre. Se bera ni buli na yavu ni Bose Levu Vakaturaga me da rawa ni qai vakamatanitutaka, me qai matata na cava dina sara na nona itavi. O ira me ra lewena, kei na gacagaca ni veiqaravi, kei na kaukauwa vakalawa e tu vei ira. E liu, e a tu na Bose Levu Vakaturaga me ulu ni veivakatorocaketaki ni kawa iTaukei, ka dau tekivu mai na bose vakoro, kei na bose ni tikina, kei na bose ni yasana, lai cavaraka yani ena Bose Levu Vakaturaga. Sa sega ni vaka kina edaidai. Sa laveti ga mai na lewa ni bose ni yasana ki na iwasewase, ka ra tiko kina na DO, District Officers, na PA, Provincial Administrators, kei ira na talai veivuke, Divisional Commissioners. Au rogoca ni ra sa lewa tale ga me ra lewe ni Matabose Levu Vakaturaga na iliuliu ni veimatabose ni yasana, me ra lewe ni Bose Levu Vakaturaga. Ia e vakaivei ko ira era tu ena veikoro vakavavalagi? Na iwiliwili levu ni taukei e sega tiko ni vakaitikotiko tudei mai na koro. Eda sa tiko ena veikoro ni cakacaka, so era sa tiko mai vanua tani. Oqo e so na taro ka na qai matata ni sa buli oti na yavu vakalawa ni Bose Levu Vakaturaga. Au sega ni rawa ni se kaya i ke na gauna ena qai vakacavari kina vakavinaka, se na gauna ena qai dabe dina kina na Matabose Levu Vakaturaga me wali kina na veimataqali leqa eda sa sarava tiko yani oqo. Eda vakauqeti meda raica na nodra igu e vuqa ira qatia na vuli mera rawa koroi ka curuma na maketi ni cakacaka ena bisinisi kei na ilavo, mera veivuke kina ena nodra koro, na yavusa, kei na nodra veimatavuvale. So na mataqali matacakacaka me vaka na Fijian Holdings, eda sa bau doka toka na nodra cakacaka kei na veika era sa rawata. Sa yacova tiko yani ena gauna oqo e 7,000 ki na 8,000 na lewe ni vanua i Viti, vakabibi na iTaukei, era sa toso ki Ositerelia kei Niusiladi ena tolu na yabaki sa oti. Era laki qara cakacaka, ka ra se wawa tiko oqo e dua tale na kena iwase. Ko ira era toso tiko yani oqo, sa laki yabaki yava na nodra cakacaka mai kea. Sa daumaka sara kevaka era maroroya na ivakarau ni bula kei na draki ni tiko mai kea. E vuqa vei ira oqo era lako mai na koro. Ia sa tu na ivakatagedegede ni vuli vinaka me sotavi kina na bolebole mai tai. E dua na italatala e a kaya vei au ni ra dau lako yani eso sa dede na nodra wawa me ra lai masulaki. E ke eda volia tiko kina mai vanua tani e dua na vakasama e rawa ni da vakayagataka tale ga e Viti me da vueti keda kina vakai keda. E a kaya vei au na italatala, au sa veisautaka noqu qaqa ni masu. Era dau lako mai eso, au sa veisautaka noqu qaqa ni masu meu masulaka na nodra lako me ra lai rawata vakavinaka nodra itavi. Na noqu qaqa ni masu ena gauna oqo, kevaka e dua e qai mai masulaki tale vei au, sa na vaka toka oqo na noqu qaqa ni masu. Turaga, kevaka ko ni kila ni na lai dua tale na vale ni kuro na ila oqo, ia ni yalovinaka, sa kakua ga ni lako. Ni sa moce. Oqo na Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala ena veitokoni ni Divine Group of Companies, San Bruno Kava Bar kei na Maoli Mart. Viti, noqu vanua lomani, virikoto ena wasa Pasifika. Vanua domoni, dau noqu isakisaki. Viti, na noqu parataisi. Waitui kei na kena cakaubula, ki vanua na vuata era vua, na noqu Viti. Sa noqu parataisi. Baravi totoka, veinuku vulavula. Nodra igadigadi ena veiveisiga na dau saravanua. Rogovi tina yacamu, veiyasai vuravura. Noqu parataisi era dau diva tu, mera bau mai butuka. Rara ni qito kei na buca ni valu. Viti, rogo kina na yacamu. Veisaututaki kei na bula veilomani. Sa idivi ni noqu parataisi. Waitui kei na kena cakaubula, ki vanua na vuata era vua, na noqu Viti. Sa noqu parataisi. Baravi totoka, veinuku vulavula. Nodra igadigadi ena veiveisiga na dau saravanua. Rogovi tina yacamu, veiyasai vuravura. Noqu parataisi era dau diva tu, mera bau mai butuka. Noqu parataisi era dau diva tu, mera bau mai butuka. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacaba dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Ena Radio Bula Duavata, sa mai vo toqo e 26 na miniti me 5 na kaloko. Au nuitaka ni o ni a taleitaka na noda parokaramu ni toso ni gauna oya mai, dau mai veiqaravi tiko yani kina o Sitiveni Raturala, dau talei na rogo italanoa tu vei Ratu Tau Sitiveni Raturala. Au sureti kemuni oya ena veiyakavi ni Vukelulu ni qai dau sema tiko mai ki na noda iwase ni gauna oya, toso ni gauna. Veitokoni tiko kina na Divine Group of Companies. Ia, kevaka o ni calata, dau biu tiko yani na parokaramu kece sara ena nodatou YouTube channel, oya na Radio Bula Duavata YouTube, kau sureti kemuni mo ni dau sema tiko yani kina. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vakavakarau tiko qo, se da vakanamata tiko ki na dua tale na yabaki vou. De na vinaka me na tiki tale tiko ga ni noda ituvatuva ni yabaki vou, se na veika eso eda na saga tiko me da vakavinakataka ena noda bula, oya na noda laurai vakavuniwai. Ni qai mai rogoca toka ya dua na itukutuku ka ratou biuta tiko mai na isoqosoqo ena SF Hep B Free, Hepatitis B Free, ena kena vakadinadinataki tiko ni da lewe levu na gole mai na wasa Pasifika e mai tauvi keda tiko na mate oqo na hepatitis B. Ka e vakarerevaki kina na mate oqo ni sega tu na kena ivakatakilakila, se na symptoms. Ia, ni da qai lako ga ni valenibula, kevaka o tauvimate, o na qai lai, o na laki dikevi kina vakavuniwai, sa na rawa ni na qai laurai kevaka e sa tiko na mate oqo na hepatitis B se sega, e. Ko gona e vinaka me da gole yani da laki laurai tiko vakavuniwai se da sa tauvimate tu se sega. Kevaka e se bera ni ko se o vakila tu e dua na baca, ya na gauna vinaka sara ga mo gole yani kina mo na laki dikevi tiko vakavuniwai. Baleta ni rawa ni se na kilai tiko kina se kilai taudonu se na laurai taudonu tu kevaka e tiko eso na baca se sega, so beka na ka e sa na viavia sivia toka vakalailai, na cava e rawa ni da na cakava me toso sobu kina, Se so beka na ka e tu e rawa ni da vakavinakataka ni bera ni qai yacova yani dua na kena ivakatagedegede, ka sa da qai lako yani sa bera, sa sega tale ni rawa ni dua na ka eratou na cakava kina na vuniwai me vaka me rawa ni veisautaki tale mai kina se me reverse kina na mate se na ituvaki ni bula, e. Koya au veivakauqeti tiko yani me na dua tiko na tiki ni noda ituvatuva ni yabaki vou se na New Year's resolution, oya me da na lako yani da laki laurai vakavuniwai, dikevi vakavuniwai vei kedatou. Sega wale ga qo vei keimami na tu qo i Merika, vei kemudou tale mada ga mai Viti, dou gole yani, dou lai laurai vakavuniwai. Kua ni da sa kila ga na baca, se da sa kila sara na baca, da qai lako yani, da qai kauti keda yani vei vuniwai, e. Qo se gauna vinaka ni da gole yani me da laki laurai, na tabana ga ni tatarovi tu na veika e rawa ni da na vakayacora me da na sasabai tu kina ena kena rawa ni na yacovi keda na veimate lelevu eso. Sa vo tu qo e 23 na miniti me 5 na kaloko. Sema tiko ga mai, da mai veiwasei tiko ena veisere eso e vakarautaki tiko, ka vaka tale ga kina na veiulutaga eso kau na veiwasei tiko yani kina ena yakavi nikua. Au dau sureti kemuni kevaka e tu eso na ka o ni vinakata me da mai veitalanoa kina, ni volavola mai, sega sara tu ga na kena leqa, rawa tale ga ni o ni vakaitavi mai. Qo na nodatou vatavata, e sega ni neitou vatavata ga, nodatou vatavata, nodatou matavuvale tiko qo na Radio Bula Duavata. Veimama ni 6 da na rogoca tiko kina na noda iwase ni gauna ka ratou dau veitokoni tiko kina na New Methodist USA. Vei kemuni na dredre tiko beka na lako yani valenilotu, sa lako tu ga na cakacaka, vitu na siga, qo e dua na gauna vinaka rawa ni da na sema tiko kina, bibi tiko me da na sema tiko i cake. Sema ni gaunisala cava eda sema kina, io ka bibi tiko ya, vakanuinui tiko ni na dua tale ga na tiki ni noda ituvatuva se na New Year's resolution ya me levu cake na noda solia na noda gauna vua na daunilewa, na daunibula, ka solia vei keda na veika kece eda mai marautaka tu ena noda bula ena vuravura oqo. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Au via vakabula tiko yani vei marama tau i Meri Senivono, ni bula, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Susana Niukavu, bula vinaka Su. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vanua ni sema tiko mai kina. Bula vinaka Losana Hines, kemudou kece sara na sema tiko qori mai Australia, New South Wales, Sydney, vaka tale ga kina vei kemudou mai Wagga Wagga, vei tau Mareca Lalagavesi, osooso tiko beka ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, vei ga na vanua ni viliniu tiko beka kina, ni ogaoga sara tiko ga vakalevu ena vuku ni viliniu ena yakavi nikua, sa vakanuinui vinaka tiko yani. Kei kemuni kece sara na veiqaravi tiko ena veivanua ni veiqaravi eso, na valenibula eso, se mani tabana cava ni veiqaravi tiko kina, au nuitaka ni da na veiqaravi tiko ena matadredredre ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai, ka 27 ni siga ni vula o Tiseba. Dou bula, dou bula vinaka. Mai Viti, soli na Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitigi. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata sa mai voto qo e 10 na miniti me 5 na kaloko, e yakavi tiko ni Vukelulu edaidai na ika27 ni siga ni vula o Tiseba. Siga Lotulevu tiko vei kemudou mai Viti. Vakanuinui vinaka ena vuku ni vakavakarau kei na vakatawase. Se mani vei ga na vanua ni vakavakarau tiko kina qori me na marautaki tiko kina na tawase ni yabaki. I Suva beka, e Nadi, Lautoka, se vei kemudou mai na noda veikoro eso. Vei kemudou beka na vakavakarau tiko na lako yani na koro ena kena lai marautaki tiko na vakatawase. Au sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ni na maroroi tiko na bula. Vakabibi na gauna oqo sa levu sara na itukutuku eda rogoca tiko. Levu na ka e dodonu meda sa na yadrayadravi tiko kina, se mani vei kemudou mai Viti, vei keitou tale ga i Merika, vei kemuni ena veiyasai vuravura tale eso ena vuku ni veika eso eda sa donumaka tu ena gauna oqo, e. Vei keitou i California, dua na ka e keitou bau rawa niu kaya e vinaka toka kina vakalailai oya ni na lawa ni kena dau volitaki na dakai, e tukuni, lawa ni dau volitaki, na kena volitaki na dakai i California e bau via kaukauwa toka me vakatautauvatataki kei na vei state tale eso, e. Koya e sega soti ni na rawarawa na voli dakai i Merika, se i California, na vuna au tukuna tiko yani kina oqo baleta ni sa levu na veivana, na noda draiva mada ga i gaunisala, e, draiva mada ga i gaunisala, au sa dau tukuna. Kevaka e dua, iko sa draiva tiko vaqo, dua e sa takoso i matamu, da sa tauri keda toka mada ga vakamalua, e. Au dau, ia dua na ka au saga tiko mada ga vakataki au ya, me dua e takoso, meu kakua soti ni yalo katakata, meu sa tauri au ga vakamalua, au dau tukuna vei naita, ni dua e takoso vaya, se cakava e dua, vakaraitaka e dua na ivukivuki ka vakavurea mai na yalo katakata kei na tubu ni dra, ni da draiva tu, sa da na saga ga me da sa na tauri keda toka vakamalua baleta ni sega ni da kila tu o cei e tiko vua na dakai, o cei e tu vakaca tu na nona ituvaki ni vakasama, rawa ni so na gauna da rogoca ni ra draiva tu ga vaqo i loma ni gaunisala, kevaka e dua na ka era sa cudruvaka, sa ra kele sara ga, ra vakadodonutaki koya ka cakava mai na ivukivuki e sega ni ra taleitaka, e. Sa va sara tu ga ya koya da sega tu ni kila se vakacava tu na nona ituvaki ni vakasama o koya, e. Koya dodonu me da sa na qaqarauni tiko kina vakabibi ena macawa oqo ni da vakavakarau tiko ki na tawase ni yabaki. Ia, tiko ga ena otioti tiko ni macawa ni yabaki oqo 2023, dua na ka era vakaraitaka tiko mai na kena dau o ira ka ra dau vakamuria tu na veivoli ena motoka, na voli motoka, e. Ra tukuna kevaka o via voli motoka, o vaqara motoka tiko, qo na macawa mo voli motoka kina. Baleta na cava? Baleta ni ra sa dau saga o ira na itaukei ni ira dau volitaki motoka, me oti yani na nodra na stock, e, ko na motoka era sa tu, me ra, volitaki kece, ni bera ni tekivu tale e dua na yabaki vou kei na kena sa na volitaki tale ga yani na ka vou se na stock vou e lako mai, e. Koya era dau vakalutuka sobu sara kina na isau ni motoka, ka ra sa vakabibi eso na motoka sa ra kele dede toka ena nodra vanua ni volitaki motoka se na car lot. Koya na macawa oqo, e tukuni na macawa oqo na macawa vinaka duadua mo lako yani lai voli motoka kina. Baleta oqo na gauna era saga kina o ira na dau, na itaukei ni ka ra dau volitaki motoka, ira na car dealership, me vagalalataki yani na motoka sa ra mai kele dede tu ena nodra vanua ni volitaki motoka. E so ga na ka meda na nanuma tiko vei kedatou na vaqara motoka tiko ena dua beka na ituvatuva tiko ya me na voli e dua na motoka oqo na macawa vinaka ni voli motoka. Niu tukuna tiko oqo, au kila ni na so na vanua iko na gole yani kina mo lai voli motoka, era na sega ni lavaki vei iko e dua na down payment, zero deposit, e so era na ka beka ga me ko solia beka ga e 500 na dola me nomu deposit se down payment, oti ya mo na qai solia tale mai vakaoti na kena vo ni nomu deposit ena loma ni rua na macawa mai qo. E va tiko ya e so na vanua ni volitaki motoka. Ka ga ni veitalanoa, e. Gole yani laki veitalanoa, ia tiko ga ena volitaki motoka. Dua tale ga na ka au na via veivakadreti tiko yani kina, qo e dua na ka au sa lako curuma vakavica, sega ni vakadua ga, vakavica, mo sa lai voli motoka, mo nanuma tiko mo na volia na kena, na gap insurance. Tarogi iratou e vakacava na gap insurance, me na rawa ni na dua na noqu gap insurance. E tiko tani ga na insurance ni motoka ka na lavaki vei iko, gadrevi me na dua na nomu insurance ni motoka ni bera ni o draivataka na motoka oya. Ia na gap insurance e dua tani mai na insurance ni nomu motoka, ka rawa ni ko na veitalanoa kina kei ratou, ka ratou volitaka vei iko na motoka. Bibi me na dua tiko na gap insurance. Na gap insurance qo, ia na insurance kevaka ka mada lai coqa na nomu motoka, o volia na motoka, sosomi tiko, somi tiko na nomu insurance, oti ya qai lai coqa na motoka. Kevaka e mani sega ni na sauma oti kece na nomu insurance, o sauma tiko, na gap insurance ya ena qai vakaoti, ena qai sauma mai vakaoti na isau ni nomu motoka kevaka iko se sosomi tiko kina qai yaco na leqa. Ia, so ga na ka meda na yadrayadravi tiko kina, da mai veitalanoa tiko ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, ka rawa ni keitou veivakasalataki tiko yani kina, meda na dau nanuma tu, kevaka e sega, so na gauna da sega tu ni kila na cava meda na cakava, e rawa ni na vakavu leqa, rawa ni na laki dua sara ga na vanua ca e tou na lai tu kina, tou na lai tu vakaca, na vakavu baca kevaka e tou na mani laki sotava e so na leqa va oya, mani lai coqa, oti ya qai sega tu ni saumi rawa na motoka, sa tiko ga na ilavo e sauma na insurance, oti ya sa qai lai votu, e rawa ni na laki vakavu tubu ni dra tale ya se cava. Oti qo e 3 na miniti me 5 na kaloko ena nodatou iwase ni gauna ena yakavi vinaka ni Tusiti edaidai na ika-27 ni siga ni vula o Tiseba, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vakavakarau ki na tawase ni yabaki. Vakacava mada na nomudou ituvatuva ni vakatawase? Keitou sa veitalanoa i vale, tou sa na lako ga mai, dua ga na kena gunu ti beka ga na bogi ni Siga Tabu, me vaka ni da sa na baci vakasigalevu, da sa na kana tu vakalialia ena sigalevu ni Siga Tabu. Dua ga na kena gunu ti, tou sa qai mai lagalaga sere tu yani, tou waraka tu me tou tavaka na yabaki vou. Cava mada na nomudou ituvatuva? Kemudou mai Utah, dou bula vinaka, sista Serua Niumataiwalu, vakacava beka na nomudou ituvatuva ni vakatawase? Vaka tale ga kina vei kemudou mai Wagga Wagga, New South Wales, turaga Yanu, Laveti Balisuva, cava beka na nomudou ituvatuva? Vakabula tale tiko ga yani vei Tule Uluiviti, ni bula vinaka, ni bula marama tau i Meri Senivono, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Au via vakabula tale tiko ga yani vei Livia Bainivalu, tau Livia, vakanuinui vinaka tiko se vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai, vakanuinui vinaka ni toso vinaka tiko na veiqaravi. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. A gabe toka au vakasarava na loma ni koro vakatu. Loma ni vanua yaco i Sawa, mo ni rogoca. Vau vakairo, vau vakadaga, vau vakairo, mo ni rogoca. Ni vosoti au tu o Muaratama. Vei iratou na Voqa kei Waitadralagi, oya na Radio Bula Duavata, ni talanoa ni Nukuvula. O kila ni na so na vanua ni na vakila tiko na Nukuvula ena bogi nikua, ia vei keitou ena toba levu oqo San Francisco, keitou vakila tiko na draki ucauca, draki batabata. Ia sa da kila tu oqo na isaluwaki tu ni gauna oqo, na gauna ni vula i batabata, siga ni sucu kei na vakatawase sa matau tu, vei iratou na gone eratou na via vakila tiko na White Christmas, oqo na vanua me mo ni na gole mai kina, se ra kau mai kina na gone, dina ga vei keitou ena toba oqo e San Francisco, sega soti ni keitou dau vakila kina na wai cevata, se na uca cevata. Ia, so na vanua, na yabaki sa oti, au vakasamataka tiko na yabaki sa oti, so na vanua voleka sara toka ga ina studio oqo e a vakilai kina se a tau kina na uca cevata. Ia na veiveisau tu ni draki, da sa vakila tu ena gauna oqo se na climate change. Ia, ena tiko ga na veisau ni draki, au vakasamataka na dua tale ga na itukutuku vakamuria tiko mai nikua, e tukuni tiko kina ni sega soti ni vinaka vei ira na gone me da dau veitalanoataka na veiveisau ni draki se na veika e rawa ni na yaco, se na veika e yaco tu ena noda veiyasai vuravura, se na ka e rawa ni kauta mai na veisau ni draki. Baleta ni qo na ka era vakadinadinataka o ira na dau vakadidike ka vaka tale ga kina o ira na nodra vuniwai na gone, ni sega soti ni vukei ira vakalevu. Vaka me kauta mai vei ira na nuiqawaqawa, e kauta mai vei ira na luveda na nuiqawaqawa ena kena dau veitalanoataki vakalevu, se ra rogoca vakalevu na veika eso e rawa ni na yaco ena kauta mai na veisau ni draki eda vakila tiko ena gauna oqo. De na vinaka so beka na gauna da na rawa ni na vakasalataki ira tu ga na veika eso e rawa ni ra na vakayacora, se so na ka eda rawa ni na vakayacora tu o keda, vakabibi tiko ena, e dua na ka oqo e rawa ni na vakaleqa vakalevu na noda vuravura, na waitui, oya na kena dau biu yani na benu, na noda dau benu vakaca, na benu ni na palastika, e, koya ni biu yani waitui se na veiuciwai eso sa rawarawa eso vei keda sa noda itovo sara tu ga oya, me da, na benu ca, e. Ia, gole mai na vanua levu qo Amerika, vei keitou mada vakabibi tiko vei keitou e yasana qo, e dua na ka e dau vakabibitaki sara oya na noda dau wasea vakavinaka na noda benu, tiko ga na vanua me biu kina na benu ni kakana, tiko ga na vanua e biu kina na veika eso e rawa ni na laki vakayagataki tale se na recycling, e. Me vaka na tavaya, na can, na soda can, na kava ni, na can, na Sprite, na vei, na gunu vau ya na soda, e. Na soda can e rawa ni na lai recycle taki tale kei na veika eso e dau tabaki tu ena kava ni benu, na veika e rawa ni da biuta kina me lai recycle taki tale mai, ka rawa ni da mai vakayagataka tale mai na kena, kila me da biuta tu ga yani ena benu, da kumuna vata tu ga yani ka rawa ni na laki vakaleqa na uciwai, na wai, na noda, na ikeli, eso mada ga na paipo, na veika vaka oya e rawa ni na laki vakaleqa. E a beka eso na ka e rawa ni da na vukei ira tu kina na gone se da vakasalataki ira na gone me ra vakamuria, e, na veika eso ka rawa ni ra veivuke tu kina, e tukuni ira tukuna na kena dau qo na ira tale ga na vuniwai. Me kua ni da talanoataka vei ira na gone se da veitalanoataka sara na veika vaka oya, se me ra rogoca o ira na kena veitalanoataki na veika e rawa ni na kauta mai na global warming se na climate change ka da vakila tiko ena gauna oqo, e. Koya, da sa rawa ni na vakila tale tu ga na veiveisau ni draki ena veivanua eso, so na draki eda sega tu ni da, so na vanua eda vaka me da kurabuitaka tu na levu ni batabata se na levu ni katakata se na kena sa dau luvu mai na vanua e sega ni a va tu ya e liu, e. Io, ya gona na revurevu ni veisau ni draki se na climate change ka veitalanoataki tiko, kau kila ni tu eso na ka e rawa ni da na cakava me da veivuke tu kina, e. Na plastika rawa ni se na kato kevaka o lai volivoli, kauta tu mada ga yani na nomu kato ni volivoli se na taga plastic, o voli se o soli mai vei iko ena sitoa na nomu lai volivoli. Na veika vaka oya rawa tale ga ni da kauta tale na sitoa na gauna eda lai volivoli kina me da laki vakayagataka tiko me yacova sara ni sa kabasu, e, se sa duka. So na ka lalai vaka oya rawa ni da na cakava me da na veivuke tu kina, kau vakanuinui vinaka tiko yani ni rawa ni da na vakasamataka tu eso na ka e rawa ni da vukea tu kina na vuravura eda tiko kina oqo se vakacava. Sa voto oqo, e sivi toqo na 5 ena 15 na miniti, vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Tusiti ena Vukelulu edaidai na ika-27 ni siga ni vula Tiseba. Sa voto ga oqo e vica na siga me da sa vakanadakuya na yabaki oqo, 2023, da vakanamata yani, da sa kalawa tale tiko yani kei na dua tale na yabaki vou, 2024. Au kila ni sa toso tiko na yabaki, sa toso, vaka me totolo tale tu ga na toso ni gauna, e, keimami dau veitalanoataka. Vaka me sa lekaleka wale tu ga na gauna, there's never enough time in a day, ena vuku ni osooso e tu. Ia, tu eso na ka e rawa ni da na vakasamataka, rawa ni da na vakayacora me vinaka cake kina na noda nanamaki kei na dua tale na yabaki vou. Bula vinaka Laveti Baleisuva kei kemudou kece na sema tiko oqori mai Wagga Wagga, New South Wales, vakanuinui vinaka tiko yani. Vaka tale ga kina vei Mere yani Eli, bula vinaka nei, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Santa Rosa. Vakabula tale tiko yani vei marama naita, Karalaini Mulia Ceva, nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, vaka tale ga kina vei kemudou mai Salt Lake City mai Utah, bula vinaka, Sista Seruaia Niumataiwalu, au vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Tuleu Liviti, ni bula vinaka, bula vinaka marama tau, i Meri Senivono, vaka tale ga kina vei tau Livia Bainivalu, vakanuinui vinaka tale tiko yani vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, na veivanua eso ni veiqaravi tiko kina, vakanuinui vinaka ni toso vinaka tiko na veiqaravi, ni da veiqaravi tiko ena matadredredre. cavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra dote, so vei ira era dau vakote. Sa moce, leisisi, sa moce. Na baluisisi e ruidravia. Dreu cavu vakadreu ni vua ni kavika. Ni dau kala tu na siga, sisi qori kemu icavu dina. Sa moce, leisisi, sa moce. Sa moce, leisisi, sa moce. Kemu icavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra dote, so vei ira era dau vakote. Sa moce, leisisi, sa moce. Na baluisisi e ruidakoba. Dreu cavu vakadreu ni vu ni tavola. So na gauna ni da dau sota, so e kavoro vakaca na utona. Sa moce, leisisi, sa moce. Sa moce, leisisi, sa moce. Kemu icavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra doce, so vei ira era dau vakote. Sa moce, leisisi, sa moce. Sa moce, leisisi, sa moce. Sa moce, leisisi, sa moce. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Lewa. sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari koa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dua tale na iwasewase ni noda irogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai, na ika-27 ni siga ni vula o Tiseba. Dua tiko ga na itukutuku e yaco rawa tiko mai vei keda ena yakavi nikua, oya na nodratou veisureti raraba tiko na Loloma Club. Eratou na isoqosoqo na Loloma Club, eratou veisureti tiko yani kei na dua na sasaga ni veitokoni tiko vei ira na gonevuli mai Ba ena vuku ni vakavakarau kei na tekivu ni vuli ni yabaki vou. Qo e dua na kava battle ena vakayacori tiko ena Pasifika Island Kava Bar, oya na 24475 Mission Boulevard, Hayward. Ena Vakarauwai sara ga mai oqo na ika-6 ni siga ni vula o Janueri. Vakarauwai mai oqo na ika-6 ni siga ni vula o Janueri. Tekivu tiko na 5 na kaloko ena yakavi kei na 1 na kaloko ena bogi levu. Kava battle oqo, 30 na dola na icurucuru, volitaki tale tu ga kina na roti kari, 10 na dola. Dua na roti kari, 10 na dola. Oya na kava battle ka ratou veisureti tiko yani kina na Loloma Club. 30 na dola na icurucuru, me baleta tiko ga na sasaga ni veitokoni kei na tekivu ni vuli vei ira na gonevuli mai Ba. Kena itukutuku matailalai, sema tiko ga mai kei na vatavata na Radio Bula Duavata. Se mani soqosoqo cava ga dou lewena tiko se dou nakinaki tiko kina, me na tauyavutaki, mani cava na nomudou usutu ni sasaga, dou vakauta mai me na mai kacivaki wale tiko yani ki na nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Sega tiko ni na saumi na kena mai kacivaki tiko yani, ni vakauta ga mai ki na nodatou Messenger, Radio Bula Duavata, se vakau mai vei au, na Vunidakua. Rawa tale ga ni o ni vakauta mai vei Tali Matakibau, me na mai kacivaki tiko yani na nomudou itukutuku ni sasaga se mani cava ga dou sasaga tiko kina ena nomudou isoqosoqo ena iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo. Oti oqo e 27 na miniti me 6 na kaloko. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sere ka tarava oqo na veivakabula tiko kina vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua, vei ga na vanua dou sema tiko mai kina, dou bula vinaka. Buyang mai Indonesia, good morning, thank you for tuning in, please share our page. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou mai na 609 Viti Levu Drive, Pacific Harbour, Vuki Raf, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, vaka tale ga kina vei Tuai Bose, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Taniela Pauline Wainiqolo, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vakabula tale tu ga yani vei kemudou na sema tiko qori mai Wagga Wagga, New South Wales, vakanuinui vinaka tale tu ga ni toso vinaka tiko na veiqaravi ena yakavi nikua, kena qaravi tiko na veitavi eso kei na vakavakarau kei na vakatawase. isevi. Sega ni tagi maci au doroya. Au vesuki na kemu roka wale ga. Sa dau mulomuloki au tu ga. Au sa rui damosita. Lakolako mo malau dina. Veidede daru lako curuma. Ko tudei ka dina e nomu vosa. Yalayala mate me qai wasea. Sega ni tagi maci au doroya. Au vesuki na kemu roka wale ga. Sa dau mulomuloki au tu ga. Au sa rui damosita. Sega ni tagi maci au doroya. Au sa rui damosita. Sega ni tagi maci au doroya. Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Kevaka e tara me vosa mai na loma ni noda vuvale. Ai talanoa kece ga. Itovo tawa kina. Yaco tiko kina, Saine a isobo yawa. Na vuku i Viti buna. Na ivola kece au ceva. Vakacegu ena vosa. Vakadaru veivosa kai. Se veiraici mata yani. Au vakabauta na vosa ni gusu au vauca. Vukica na veika dina. Yabaki dua wale meu qaravi au ni bula nomu itavi ga. Sega na loloma na veivula ko mai tara. Na isau ni buno sa ititoko ni ca. Tadu mai qarai iko tu. Kurabui ko sa lesu. Wekamu au dau doka. Yaco mo dina vua. Na mamau tamika ka kunekune mani dro kina. Isa sota tale ni na ica. Yabaki dua wale meu qaravi au ni bula nomu itavi ga. Sega na loloma na veivula ko mai tara. Na isau ni buno sa ititoko ni ca. Sega na loloma na veivula ko mai tara. Na isau ni buno sa ititoko ni ca. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata San Francisco, sa mai sivi toqo na, vo toqo e 9 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi vinaka ni Vukelulu edaidai, ka 27 ni siga ni vula o Tiseba, keitou vakila tiko oqo na draki batabata tau tiko na uca ena toba levu oqo o San Francisco. Ia vakacava tu beka na draki ena tai ni vuravura o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua? Vakanuinui vinaka tiko yani. Vakabula tale tiko yani, veikidavaki tiko yani vei kemuni na se qai sema vou tiko mai ki na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka nikua. Kevaka e se qai matai ni nomuni sema mai, kerekere tiko ga ke rawa ni qai dua toka ga na like, dua na share, qai muri keitou toka mai se follow us on Instagram, vaka tale ga kina ena nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata Facebook page kei na YouTube channel, oya na Radio Bula Duavata YouTube. Ke rawa tale ga ni o ni sema tiko kina, ni subscribe tiko kina, ena dua na veivuke levu sara kena toso tiko na veiqaravi da veisemati tiko ena veisiga Moniti kei na Vakaraubuka ena nodatou vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Au wasea tiko yani oqo, vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni kece sara na itaukei ni veibisinisi eso ka ni sa sema tiko mai, o ni dau biuta toka mai na nomuni tukutuku ni veivoli na vica na kabani ka ratou sa mai, da mai rogoca tiko na nodratou itukutuku ni veivoli ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ka levu dina na vakavinavinaka ena veivakabauti ka sa rawa ni mai toso tiko kina na veiqaravi ena noda vatavata oqo, toso tiko kina na veisemati, na veibulagoci tiko ena veiyasai vuravura ka da duidui sema tiko mai kina, duidui yasai vuravura eda tiko kina, ka rawa ni da mai veisemati tiko ena nodra veitokoni tiko na veikabani eso me vaka na Divine Group of Companies. Divine Group of Companies e tiko kina na Divine Food Mart mai Sacramento, vaka tale ga kina na Orange Lounge mai Santa Rosa. Ni sa na dau rogoca tiko beka na kena itukutuku, na itukutuku ni veivoli ka vakamacalataka tiko yani kina na veivanua e ratou tiko kina kei na veika e volitaki tiko kina, na veiqaravi eso eratou veiqaravi tiko kina ena Orange Lounge, o ya ra dau lako yani ra laki katalau, vakasigalevu, vakayakavi tale tiko ga kina. Kevaka o ni via lako yani mo ni laki vakatovolea, ni laki ni veitaratara yani, ni gole yani. Totoka na ikatalau, na vakasigalevu, na ivakayakavi dou vakarautaki tiko, dou vakarautaka tiko Tutu Apenisa kei ratou na nona itokani ka ratou dau veiqaravi tiko ya na Orange Lounge. Ka qai tiko tale ga na JJ's Food Mart, ni vosoti au, JJ's Food Shack. Eratou dau vakasaqa tale tiko ga, eratou vakasaqa tale tiko ga kevaka o ni vakayaco soqo, ni gadreva me ratou na vakasaqa yani se na catering, eratou vakaitavi tale tiko ga, se ratou dau veiqaravi tiko kina na JJ's Food Mart, Food Shack, ni vosoti au, JJ's Food Shack, eratou tiko mai Santa Rosa. Ni veitaratara yani kei ratou, sa dau biu tale toka ga yani na nodratou naba ni talevoni. Oti ya sa qai mai tiko tale ga yani o ratou na soqosoqo lotu na New Methodist USA ka ratou veitokoni tale tiko ga mai ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ka levu tiko na vakavinavinaka ena nodratou veitokoni ka rawa ni mai toso tiko kina na veiqaravi ena veiyakavi. Ia, se tiko ga na kerekere, gole tu ga yani na kerekere vei kemuni na vakabisinisi tu, se mani yasai vuravura cava o ni vakaduri bisinisi tiko kina, qo e dua na vatavata ka rawa ni na mai vakarogoci tiko yani kina, bulagoci tiko kina, ka rawa ni mai kacivaki tale tu ga yani kina na nomuni tukutuku ni veivoli. Rawa ni keitou veivuke tiko yani ena kena mai kacivaki tiko na nomuni tukutuku ni veivoli se na bisinisi cava ga o ni veiqaravi tiko kina. Au tokaruataka tale oya, se mani yasai vuravura cava o ni vakaduri bisinisi tiko kina, oya na kena, na ka e talei tu kina na vatavata oqo na Radio Bula Duavata, ni rogoca tiko yani o vuravura taucoko, ka sega ni vakatabakidua ga ki na vanua oqo Amerika se California. Koya, se mani yasai vuravura cava o ni vakaduri bisinisi tiko kina, rawa ni o ni kauta tiko mai na nomuni tukutuku ni veivoli me na mai kacivaki tiko yani. Ka ratou tiko tale ga na vakailesilesi, eratou veiqaravi tiko ena kena mai biu me taucoko, me rogo vinaka na itukutuku ni nomuni veivoli, me vaka na ka o ni vinakata me na mai kacivaki, se me na mai maketetaki kina na nomuni bisinisi. Ni veitaratara mai kevaka e tiko so na nomuni vakatataro, au sega ni vakatabakidua tiko ga na kena dau mai, kena rawa ni mai kacivaki tiko yani na nomuni tukutuku ni veivoli vei kemuni na vakabisinisi, e? Bisinisi lelevu. Qo vei kemuni mada ga na vakabisinisi lalai, ni vakaduri bisinisi tiko e vale, cava beka ni volivolitaki, se so beka na culacula, se na siqeleti beka ni dau taba siqeleti, na printing, e, t-shirt printing. Oya, ni vakauta mai, rawa ni na mai kacivaki tiko yani. Da veivuketaka tiko na noda mai vakaduri bisinisi tiko na iTaukei. Qo e dua tale ga na bisinisi, bisinisi tiko ni iTaukei, ka vakavinavinaka tiko ni ratou veitokoni tale tiko ga na veitabana eso, na veisoqosoqo eso i California, me vaka na Regional Pacific Islander Task Force, vaka tale ga kina na Ethnic Media Services. Na veisoqosoqo oqo mai vukea tiko na kena toso tiko na veiqaravi ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ia, dua na ka e rawa ni tou veivuketaka se me tou vakanananutaka me na vakavinakataki cake, oya na nodatou veitokonitaka vata na nodatou bisinisi na iTaukei, se mani yasai vuravura cava tou sa mai vakaduri bisinisi tiko kina. Qo e dua na ka e rawa ni tou marautaka tiko, tou vakavinavinakataka tiko, rawa ni, au kaya, rawa ni tou dokadokataka toka ena dua na yasana ni tou sa mai vakaduri bisinisi rawa ena vanua levu oqo Amerika, se mani matanitu cava o ni tiko kina, mai Australia, New Zealand, Canada, duri rawa tiko kina na bisinisi vei kemudou mai Igiladi. Ia dua na ka e rawa ni da vakavinavinakataka ni da sa mai vakaduri bisinisi rawa na gone iTaukei ena veiyasai vuravura tale eso. Sa mai sivi toka, vo toka e 2 na miniti me 6 na kaloko. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua. Au via vakabula tale tiko yani vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua, kemudou na keresere tiko mai. Bula vinaka Neila Jeleta na Waqaliva, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena siti levu e San Francisco. Vaka tale ga kina vei Mere Blake Moy, sa dede marama naita, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Se tiko beka ga ena siti, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Konisia Baki, dou bula vinaka na sema tiko mai na Sukanaivalu Road mai Nabua. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tale tiko ga, vaka tale ga kina vei Taniela Pauline Wainiqolo, ni bula vinaka. Dou bula vinaka turaga Yanu Laveti Baleisuva. Vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko mai. Noda vanua lomani o Viti, Tuwai Bose, ni bula vinaka. Sista Vuki Raf kei kemudou ena 6 saiva 9 Viti Levu Drive, Pacific Harbour, dou bula vinaka. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata, na iwase ni gauna ya na Noda Viti, dau veiqaravi tiko kina o qasenivuli Paula Qereti. Veisau tiko vakalailai na gauna, me vaka ni tou veisau tiko, tou veisivi tiko ena 4 na aua. Toso mai na 5 na aua ki na 4 na aua. Qo tou veisivi tiko ena 4 na aua, ena kena mai tekivutaki tiko na daylight savings vei keitou ena vula sa oti. Koya, vei kemudou mai Viti, dou na dau rogoca tiko ena siga Vakaraubuka, dou na dau rogoca tiko yani sivi na 1 ena 10 na miniti, vei keitou e Amerika, sivi na 5 ena 10 na miniti. Ia na gauna sara mada ga qo e gade tiko, gade tu qasenivuli Paula Qereti ka da na rogoca tiko kina ni mataka e dua na itokarua ni dua na nodrau veitalanoa kei Tupe. Ena vica na macawa sa oti, au ya na qai vakatagitaki tale tiko yani kina ni mataka. So ga na ka eda na rawa ni na vulica tu me baleta na noda vosa, na noda itovo. Ni qai nanamaki tiko mai kina oya na Noda Viti ena yakavi ni mataka, ni sivi tiko na 5 ena 10 na miniti vei kedatou e Amerika, sivi na 1 ena 10 na miniti vei kemudou mai Viti. Vakadruini vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Ena loma ni vica na miniti mai oqo na veimama ni 6, da sa na sema sara tiko yani kina vei iratou ena New Methodist USA, ena nodratou iwase ni gauna ka ratou dau mai veitokoni tiko kina, dau mai rogoci tiko ena veiyakavi ni Vukelulu. Vakacava mada na iyaya ni vakatatalo vei ira na gone, au kila ni gauna tiko ni volivoli, ya ni vakatatalo tiko vei ira na gone oqo ena gauna ni Siga ni Sucu kei na tawase ni yabaki. Au vakasamataka na gauna au se Au se gone kina, au wasea tiko na dua na noqu itokani e nanoa, e. O keda na gauna da se gone kina, kila vaka eda sega tu ni kauwaitaka na se mataqali iyaya ni vakatatalo vakacava. Se ka levu, se ka lailai, keda kila ga, da na marautaka ga, da nanamaki ga ni soli vei keda e dua na ka, e. Oti ya me qai olo tu ga yani vakavinaka ena kena iolo, olo ni loloma, soli tu yani vei keda, ya sa dua tu na bula levu. Na kena soli tu yani vei keda na iyaya ni vakatatalo, da kila tu na iloloma ni Siga ni Sucu, e. Au kila ni dou na kila vinaka tale tu ga oya, kemudou na sema tiko mai, ia, au qai vakasamataka tiko, da sa yaco mai Merika, au kila vei kemudou tale ga mai Australia, mai New Zealand, dou na vakila tale tu ga na kena levu, e, sa levu na iyaya ni vakatatalo e dau soli tu vei ira na gone. Au vakasamataka vei rau na gone i vale, rau na maku i vale, dua yabaki 4, dua me na yabaki 3 tiko ena Feperueri mai oqo. Dua na ka na nodrau iyaya ni vakatatalo, ia na veivanua kece ga erau lako kina sa vaka me sa biu tu ga ni vakaveitalia, biu tu yani vakaca na nodrau iyaya ni vakatatalo. Rau lako mai vale, na ka ga e voli vei rau na iyaya ni vakatatalo. Rau lako yani vei rau na qase tale, yasana kadua, e va tale ga kina, e voli tale ga na iyaya ni vakatatalo. Dua na, oti au sa qai vaka e vocivoci tiko noqu vakasamataka. Dua na ka na iyaya ni vakatatalo sa voli tu qo, na vakalusi silini da vakasamataka. Vakadukaduka tale mada ga, e. Ni o ira ra turaga vakalailai vaqo, rawa ni na vica ga na miniti. Oti ya sa mai oti tu yani na kena, na nodra taleitaka, na nodra iyaya. Sa qai rogoca tiko na nodra vakamacala tiko ira na kena dau tiko ena vei ira na gone, dau raici ira tiko na gone, vakamuri ira tiko na gone, na nodra ivakarau, na nodra itovo, e. Era qai tukuna o ira, e vinaka cake me da kakua ni volia vakalevu vei ira na gone na iyaya ni vakatatalo, baleta ni sega ni da vukei ira tiko. Dua na ka e rawa ni na vakavure vakasama vakalevu sara oya vei kedatou, au kila ni vuqa vei kedatou qo eda ke sega ni tou vakaluveni, tou sa vakamakubuni tiko, era tu tale ga ira na vugodatou, ko ga oya, era sa da kila ni o keda kece na vakamatavuvale era levu tu na gone. Ia, na ka era qai vakamacalataka tiko ira qo, ni sega ni vinaka na noda dau voli iyaya ni vakatatalo vei ira na gone, me vaya, me levu tu na nodra iyaya ni vakatatalo. Baleta qo, e tukuni, ni ko volia ni na levu ni nodra iyaya ni vakatatalo na gone, e sega ni vukei ira baleta sa va ga qo ira na nodra vakasama, era sega ni dei na dua na ka, e. Mera dei, mera vulica, mera marautaka, mera vakayagataka sara e dua na ka e soli tiko vei ira. Mo qai vakatautauvatataki, mo qai vakatautauvatataka kei na dua na gone e levu tu na nona iyaya ni vakatatalo. O koya, ena dua ga na gauna lekaleka na nona marautaka kina na, kaya mada na polo, oti ga sa toso kina motoka, oti ga sa toso tale kina dinosaur, kina basikeli, se na motopai, na mataqali iyaya ni vakatatalo cava soti ga eda volia vei ira, e. E vaya, na ka era tukuna na kena dau, e sega ni na vukea na nodra attention span, e. Na dua ga na gauna lekaleka era marautaka kina, oti ga e vaka ira sega ni na taleitaka, dua tale ga na ka era sega ni na vakayagataka o ira na nodra vakasama se na nodra, na vosa e cavuti tiko na nodra creativity, the creative mind, e sega ni ra na vakayagataka vakavinaka, kevaka e dua tiko ga se rua na nodra iyaya ni vakatatalo. Kevaka e levu, e sega ni ra vakayagataka kina na nodra vakasama me ra vakaraica, ra vakadikeva, era marautaka, ra vakamareqeta, e sa na sega ya, baleta o ira era na toki ga from one toy to another, e dua ga na iyaya ni vakatatalo ki na dua tale. Vaka tale ga kina kevaka eda dau raica ni ra, ke sa tiko na nodra gadgets, e na nodra iyaya vakalivaliva, e iyaya ni vakatatalo na so, era na levu tu na gone qo sa tu na nodra iPad, sa tiko tale ga na talevoni, era sa kena veimataqali qito na videos era sarava tu ena electrical gadgets qo, se na talevoni se na iPad. Sa va tu gona e tukuni ni o ira ko na raica na ligadra, sa na va tu ga qo. Just swiping, swiping, swiping. Va tiko ya, so e sega ni vukea na nodra attention span me ra dabe vakamalua, ra vakarogoci keda ni da vosa tiko yani vei ira. Kevaka o na raica tale ga na gauna qo ni o vosa vei ira na gone, na sa sega ni ra, na vosa me ra dabe, me da veitalanoa, me ra rai mai, da rai tiko yani. O ira iko na raica na matadra sa veiraiyaki toka ga, toki ke, toki ke, toki ke, sa va tu ya, e. Sega ni tou na vukei ira tiko na gone, so ga na ka me vakavure vakasama tiko, vakabibi ena gauna qo, na gauna ni vakatawase, dau levu na noda, vaka ni da marautaka tu, na gauna ni marau, e, e rawarawa, eda dau lomasoli, rawa ni da volia tu na veika eso me baleti ira na gone se me ra vakamarautaki tu kina o ira na gone ena gauna vaqo. Au vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko ena sere ka tarava oqo ni bera ni da qai sema tiko yani kei na noda porokaramu ka ratou dau veiqaravi tiko kina na New Methodist. Vakabula tiko yani vei Tex tiko kei kemudou kece sara na sema tiko oqori mai na yatu Palau, vakanuinui vinaka. Ni toso vinaka, ni dou a marautaka vinaka na siga ni sucu vei kemudou kece sara na Fijian community mai Palau. Vakanuinui vinaka tale tiko ga ki na vakavakarau ni vakatawase. Vakabula tale tiko ga yani vei Mere Blakemore kei kemudou na sema tiko oqori mai na city levu e San Francisco. Bula vinaka nei Lacileta na Waqaliva, au nuitaka ni o marautaka na nomu sere ena yakavi nikua. Isa, vaka meu, me veiciciyaki tiko na noqu vakasama, noqu rogoca tiko na nomu sere. E dua na ka e tukuna tiko, au nuitaka ni o sega ni luvuci tiko ena yakavi nikua, e. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Konisi Yabaki, sema sara tiko mai na Sukanaivalu Road mai Nabua, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani ki na vakavakarau kei na tawase ni yabaki, vaka tale ga kina vei Peni Rokodiva. Dou bula, dou bula vinaka, turaga ni ovisa vakacegu, vakabula tale tiko ga yani vei kemudou, kemuni kei na nomuni matavuvale, vinaka vakalevu na dau veitokoni tu mai, veitomani tu mai ki na noda iwase ni gauna vata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata, au sa na mai tatau tale tiko ga eke ni da sa na sema tiko yani ki na noda iwase ni gauna ka ratou vakarautaka tiko mai na New Methodist USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua, ka da na rogoca sara tiko yani, da sa na sema tiko yani ki na nodrau vunau tiko na marama na Radini Talatala Qase, vaka tale ga kina vei Talatala Qase se o Qase Levu. Ia ena New Methodist USA, kau sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai, na tekivu oqo veimama ni 6 ki na 7 na kaloko. Da na qai mai veirogoci domo tale tiko, se da na qai mai sema tale tiko ena yakavi ni mataka. Nomuni itokani qo, Una Vunidakua, me yacova na gauna da na qai mai veirogoci domo tale tiko kina. Ni tei vakacegu toka mada, au nuitaka ni o ni na marautaka na noda parokaramu ka tarava yani oqo, me na qai laki yacova sara tiko yani na 7 na kaloko. Comes. So maybe some people can save a few dollars or can save a few hundreds or can save their saving that they've worked so hard for the year and be wise in their usage. Because you will need to make sure that whatever you have saved, you know, it's enjoyed by the people you love. Goes back to your value. If you value your family, make sure your family, they enjoy the value of your saving for the year or what you have gone out to invest in for this December celebration. Your family has to be the taker of that because you value them and you love them. And not only then, it includes you as part of that equation. And don't allow whatever that you have saved, all those funds, all those money, everything that you have sacrificed to save up for the year, and for other people just to come and enjoy it and go and move on with their lives, and they already have establishment and things of their lives, but only the spur of the moment, only for that moment, only for that day, only for this season, that they will become part of your life, and then they take away everything and anything that you have saved, and then you're left with nothing. If you spend your saving on the valuable things or people with value around you or people who close to you, then you can always say in your heart that it's well spent, because I feel that way. If I spend thousands on my children, on my grandchildren, by paying for their airfares to travel with me, if I spend thousands for them to travel with me or to go for a cruise, or I take my family with me, I never look at the value. I don't look at the value of money that I use. I look at the value of my children and I look at the value of my grandchildren. They're so valuable and they mean a lot to my life. They are my life. So when I'm spending that money, I don't question it. I don't think twice about it, because I know I'm spending it on the people that means a lot to me. They are my life. They are my family. And I feel that way. And I would like to bring that thought to you. Whatever that you are spending, you will only spend it on the people that are valuable to you, people that brings value to your life. And that goes for your family. And if you don't have any value for your family, then you're spending it the way you want to spend it. If you emphasize more value to your friends or more value to everybody else around apart from your family, then it automatically shows on your bonding with your family, like your family is not valuable to you. So maybe this is a moment, or this is a time, or 2023 becomes the year for you to relook, review, and reprioritize your life, because whatever that you value here, that's where your money goes. So your budget for 2023 December really depends your value. If you value your party and you value your outgoing lifestyle, whatever that you value here, that's where your money is going to go. If you value your investment, value in clearing your mortgage, if you value that you're going to embark onto 2024 with other things for you to achieve, then that's where your money is going to go. So it really depends on you. It doesn't mean that anybody will come and tell you what to do, but it's you that has to make the decision from within you. So maybe other years you begin to do whatever you want to do. Maybe for this year you take a moment and listen to advices through this family table talk, or maybe counsel from elders or those who are older than you, or from the church that you belong to, or even in the social gathering that you belong to. Try and listen to some advices that can bring more maturity, and not only that, and more achievement and wisdom and values to life than the normal. I mean, gone are the days that you keep on partying until you drop dead. Gone are the days that you continuously do those silly things. When you look at your age and you consider your family, consider your children, and even your children, you know, they are looking at parents live this kind of lifestyle that, you know, that used to be there in the never, never. And I believe in these days, there shouldn't be any of those things that are happening. But na tamata sa dodonu me matua, na tamata sa dodonu me vakayalo, na tamata sa dodonu me cakava na itovo e kilikili, kei na ka me ra raica tiko na luvedra. Me ra kauta tale ga mai, me ra kakua ni ra wele tu ga na vakamarautaka tu ga na nodra bula, me ra vakamarautaka na nodra matavuvale. Yeah. And I believe this is the moment, this is the time. It has changed a lot for Fiji. Before we used to hear a lot of rowdy drunkards on the road screaming their head off or swearing at every Tom, Dick and Harry on the street. And now that it's really toned down. It is really, you know, a change from what it was. If it happens, maybe not as what it used to be before, but prayerfully, that can stop, or that can, you know, that man that is screaming his head off or swearing at somebody, he's a father to some children, and he's a husband to a beautiful woman. Or that woman who's actually doing the same thing, she's a beautiful wife to a handsome guy out there, and she's, you know, a wonderful mother to some of the children. So sometimes the season or this kind of thing sort of, you know, bring a bad omen to, or a bad karma to your life that is not worth. Because when you look back at it, the damage it brings, it damages the very thing that you love. According to stats, it's increasing, eh? Yeah. Yeah. Even though we don't see the rowdy, the partying, but the result of divorce and unwanted pregnancy, HIV increase, it's on the rise at the moment. Yeah. So things are happening just because of our wrong priorities, eh? Yeah. It goes back to what you say, the wrong priorities, the family values. We are sharing something that can improve in some way or the other, especially the values, human value, and the family values. And at the moment, there maybe the shift in the soqo and occasion is different now, but the result continue to skyrocketing, eh? They continue to increase. That means the value of human beings becomes reducing all the time. People are value their, how do I look to the world, how the things that I achieve, like more on a public stage. People are not focusing on the private stage, the moral values, their life, their relationship, you know, our relationship, our children, what is the pattern, what is the lifestyle that we are handing to our children, eh? All those things become a reduction. It's more on, we look nice into the world, we look nice in the social media. And that's why the value of being together, the unique of family bonding is no longer there. Is no longer there. Yeah, and that's why we're having a big problem with the rebellious children, because most of the children, they are come from a home that maybe only one parent. Or absent father and mother. Absent father, mother, and that's why a lot of young people are on the street at the moment. I remember when I came to a parents interview one time, and the teacher was saying, before, it can be only one third or less than one third, the children in a class that comes from broken family. But nowadays, it's even more students are coming from broken families. And imagine the emptiness, the love, the missing of love that they need. Yeah. It's no longer there. So it's a value that we really need to work on, our values, which priority that we place number one in our life, because our priority that will make us work towards it, eh? Whatever is happening in our lifestyle, that is what we prioritize the most. Yeah. Yeah. Yeah, be wise with your spending, be wise with everything that you do. Your timing. It takes me to the credit card. I want to talk about the credit card. You know, the banks here in Fiji, now they have debit cards, which means, and I know all over the world you have debit cards as well, which means, like in Fiji, if I take my BSP debit card, whatever money that I have with my account in Fiji, in BSP, I can also use the same. And that goes for any other bank that I belong to. And for Fiji, for those of you that are travelers that usually leave Fiji shores, I think, yeah, we have the limit of $5,000 Fijian per month that you can spend outside Fiji or as and when you travel. And these are some of the travel tips that we can talk about today as we round up the program. And even when you're traveling, as you reach immigration, a few questions asked that has helped us to change the way we do things, because it's not written anywhere. But as and when you come to immigration, they will be asking you, how much Fijian cash do you have with you? And before you say, okay, I have about 300, I have about 400. And I never used to ask what is the limit. But later on, then I find out that you can only take a limit of $500 Fijian cash outside Fiji, which means you can only travel with $500 Fijian in cash out. So to the countries that you're traveling to, then you're supposed to change whatever other money that you have to the currency of the country that you're traveling to. If you're traveling to New Zealand, it has to be New Zealand dollars or Australian dollars or American dollars or whichever country that you're traveling to. Then you can either change that money with your bank or with Western Union, MoneyGram, and any other, you know, agency that you can find here in Fiji. These are the travel. And also, as and when you arrive into the country, it says in the immigration declaration form, as you leave, that you are being asked whether you're taking more than 10,000. 10,000. And also when you arrive into any country in the world, it will also ask you whether you have 10,000 or more of the currency that you will need to declare. And also, if you need to change your money, you can change your money 10,000 less with your passport and your ticket to any agency or to the bank when you change your money, which means you can still travel with thousands, but it has to be $10,000 or less. And it has to be declared, because when you take your passport, that's written at the back of your passport. When you go through immigration, they will also cite the same on your departing immigration and your arrival immigration on the funding that you're taking with you. And that is for travel. I'm just rounding up a few travel tips in case you are planning to travel or you've traveled and you haven't traveled before. Those are the finances when it comes to travel and the debit cards that you can take with you. For BSP, you can open, like, your existing account, you can ask them to give you a BSP debit, Visa debit, which means whatever account you have and access a card that you can use in Fiji, and also you can have on the same account a Visa debit. You can use it anywhere in the world. And the same goes for ANZ as well. For ANZ, also have an ANZ debit card that you can also use that anywhere in the world as you travel. And for these two banks that I usually use, you will need to advise them that you are traveling, which means either a Viber or email. Email is good because it's more authentic. Send them an email to say, "I will be traveling to this country for these dates, and I will be using my card." So they are aware when they see the activities of your card in any of the country, they are already aware that you are actually there, other than another person taking your card and using the card on your behalf. So they are aware that you are actually there using the card yourself. So you will need to advise the bank on email, yeah, or go and visit them and tell them that you're taking your card with you and you are using it with them and the dates. So as soon as you arrive, they know that you're back in the country on those usage. Sometimes, if you take the card without advising them, I did that when I traveled to Romania. I forget to tell them that I was going to go from England to Romania. When I tried to use my card in Romania, it didn't go through. But even though I knew that I have my money in my card, but it didn't go through, it kept on declining. Then when told me, "Oh, you didn't tell us that you were in Romania." So you need to advise them the country that you're going to go to and the country that you're going to be using your card with, and also keep them advised, and they will let you know. And sometimes it declines on the usage or two or three times in a day indirectly. It's trying to tell you there is a maximum that you can use in a day. And those are the little things that you can be aware of if you are taking those debit cards with you. For me, I find debit cards safe, even though it incurs a charge of, you know, a commission or a percentage fees. It comes with the fees, but I'm still good with those fees. I remember in my early days of work, I used to have credit cards, and the credit card goes to different levels. The levels that you bank with, where your salary goes, and they give you credit cards to that level. I was with Westpac as well as ANZ, but I think I got my credit card with Westpac, and they give you according to the levels. And you know what credit card is, eh? Credit card is the money that you don't have. Always remember, whenever you look at the credit card, be reminded it's the money you don't have. The money you don't have. Because when you think of the money you don't have, for me, I think that way, the money I don't have to help me not to spend. Because it reminds me I don't have this money. So indirectly speaking, I cannot spend this money. It's the money I don't have. But credit card, it's very tempting and very easy to kill it. Very easy. I remember in those years, yeah, I remember in those years, and I know my friends can vouch for this. Nearly every weekend we're catching the flights to go. We'll catch the evening flight to Melbourne or the evening flight to LA, and then we come back on a Monday or Tuesday morning. Just going to shop. Go and, you know, stay with the crew in their hotels and the shop. And that credit card, boy, it does its job. It has its gain. And because it's the money you don't have. And then you come back and you face with your payments. You have a payment plan for credit card. You get, you know, your billings come. And then you know how to work around it. And there's quite a few of us who always do that. I'm sharing from my experience because you can be doing the same now. And you know, like, if you want to use your credit card again, then I will put in a payment. Like, if I want to use, my credit card was on a 5,000 limit. If I want to use another 2,000, I'll put in a payment of 2,000 because I'm traveling and I want to use that 2,000. So you play around with your credit card that way. But on the other hand, you're always owing because it's the money that you don't have. Yeah. It's never your money from the beginning. And that's how it goes. I've reached a point in my life that I say to myself, "No, I cannot continue to do this." I believe as I get matured, not only matured, I begin to value my savings. I do a lot of savings because I grew up saving. I grew up in a very staunch teaching on savings and things that you can do. And somehow, even though I was spending, there's always that thought lingering at the back of my mind, "This is not you, you know, you cannot be doing this thing, you better stop." And come the moment I said to myself, "No, I will stop doing this thing." So I save up my own money to spend. I go for debit to be my resource, which means if I reach my limit, that's it. If I don't have it, that's it. That's my money. It's the only money that I can spend. And I cut the credit card and I stop having the credit card. I pay off all those credit cards. And I think that was way back in 2002 or 2003. I clear all my credit cards and I begin to live on with my debit cards and the cash that I have on me. And it has taken me from that time until now. I don't owe anybody any money. I don't go running to the money lender. I save my own money, and I'm still saving for my children and my grandchildren to take them for vacation. Things that I used to achieve before, considering having access to a good pay and credit cards, I still enjoy that life now without having all those things on me. And I believe I've heard a little bit from New Zealand as I, you know, fellowship with a few people out there. and also in Australia and America. A lot of your living is on, even though if you want to go on debit solely, you need to be on credit, on a credit card, because your credit rating is based on the usage of your credit card. And that goes for Europe as well. So they encourage credit. Yeah. They encourage credit. They encourage you to get a credit card. Not a debit. And, yeah, not a debit. And most places that you want to go and pay for in your debit card, they say, "No, we don't take debit. We only take credit card." And because they want you to dinau. And with your credit rating, it helps. When you come again, or when you want to take a loan, or when you want to buy a house or buy a car, they check your credit rating. And that is why it's very important on the usage of your credit card that you're holding in your hand. It's so nice to flash over the counter and tap on the Wi-Fi EFTPOS. It's very easy to use, but we can easily get carried away. Sometimes we get the value of our credit card of $2,000. On the very first day, we go and spend the $2,000 straight out because it's a money that we don't have. It's quite hard to control, but you need to find the control. And also on the credit rating, they will monitor the way that you use your card. If you use your card and you pay that back, well, back to your credit card, then it shows a very good value for your credit rating, very good rating, because you manage your credit well. And one that I, you know, begin to do before I actually take out my credit card was, as I use my credit card, I will, like, some places that I cannot use my debit, and I use the credit card, I'll take the money, I will transfer the money from my debit card and put it back to my credit card. It's like, I treat that credit card not like a credit card. I treat it like a debit card, which means I use money. And the money that I budget to be used for that certain things, I will continue to use. And if they don't take debit card, I will channel this money through the credit card, putting payments into that credit card and using the credit card. Once you, you know, you control that, once you have your mind around that kind of usage, then you are in a very best place for credit rating, which means you're not using your credit card by doing credits. You're using your credit card for the activities that is, you know, activity that is happening within your card, but it's a good rating because you're putting money back in. And whatever that you're using out, you're putting it in. If you use it for your fuel, for $100 fuel, don't wait for the end of the month payment statement to tell you what to pay. As long as you use $100 for your fuel, you put back the $100 fuel in there. Because you plan your life, you manage your life within the money that you're earning. So live your life within your means, within the money that you're earning. When you live within your means, no matter what the credit card you have on the side, the means that you have in here, put back that money into that credit card, even though you use the credit card for your purchase. You use the credit card for your purchase and you channel the finances back to your credit card exactly as the finances that you used out. Yeah. And yeah, I would like to talk more about these finances coming next Saturday, because this is the season for it, that you just exhaust all the cards, exhaust your credit, exhaust your debit, just for the season. And sometimes it's not worth it, because money you can save, and that money it's well spent, and that money it's well used, and that money also can help with your credit rating. Most of the time, these, be careful with your finance transaction, because this is the time the scammers too, they will watch your account, they can hack into your account. There are a lot of people that they are crying over somebody going into their account and take away. You have to be careful for those travelers that sometimes you buy tickets online. You have to be careful that somebody can just message you knowing that you are traveling here, that you will buy your ticket, and they can use that occasion. You just have to be very careful at this time. It's actually sharing, because we had a couple that travel all the way from Europe. They joined us in Winnipeg. They purchased their tickets online, and yeah, they receive a phone call. That's exactly what he's sharing today. And they, you know, got scammed of 1,500 pound. And they lost that money through that phone call for somebody accessing their tickets that was purchased online. But they reported it, and yeah, they were just blessed. And God was faithful that they managed to get their money back. And according to them, as they were coming into Winnipeg, that money managed to come back because they reported it to the bank and they reported it to the agency where they purchased a few things from. And goes back to what he's sharing with us today. There are scammers out there. There are people that are always asking questions. They look so real, but they're not real. Check the email that comes through your email box. Check the messages that come through your phone. Just be vigilant with these little things, because when you're not, it can cost you a lot. Yeah. Because we are in the time of spending, eh? This is a time of spending. Yeah. So the activities of scammers, they will rise. And I believe the police, a month ago, they were warning us, those that are going out shopping, that we must check again and check again and check your wallet. For those of you that go to the busy streets of Suva and Lautoka, be careful of your bags that are not open all the time. That there are people that they are looking for openings like this. And Family Table Talk, we want to assist you and help you. To remind you. And to remind you on your everyday life. Yeah. Including your going out shopping. Sometimes be careful that there will be a shop that will say sale, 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 or whatever. But if you check the price, the promotion can be good, the advertisement can be good, but the price is still the same. And when you look at the goods, make sure the expiry dates, and if they are raw meat, be careful. You have to check time and time again. We are into a time of festive, and there can be people out there, they are looking for opportunity to grab the few extra dollars here and there. Make sure you are not in the receiving end. Yes. Because you are vigilant in whatever you do. Your cars to be locked. When you leave your home, make sure your home to be locked. And make sure all the gas, the cylinders to be all off. Because there are people that they lost everything just because of the accident that they have, eh? So this is a time to be vigilant in all your areas. And for those of us that we are believers, we know God, also this is the time to be vigilant, because the world out there is also wanting to grab you, and all the saving physically, all the money that you save along in 2023 can be just go into vapor in just a split of a second. So be careful of when you enjoy life, when you go out there to your relatives, your friends. Also, be careful of the friends that you mingle with. You must know them, you must trust them. It all depends on the value that you have. Well, we're coming towards the end of the week for most of us that have children and grandchildren going to school. Some schools are having prom nights, and some schools are having their prize giving and also their annual concerts. And there's a lot of happenings in school. Just be careful. And yeah, be part of your children's last moments. And some of them are leaving school for year 13. That's what I'm experiencing. And some, it's just one of those moments that happen every year, still having your children coming back to school the next year. So whatever it is, continue to be part of your children's life and also to be part of what they do in school. And come next year, if you're not really active in your school for this 2023, try and be more active in 2024. At least bring a sasa broom or bring a mop into their classroom or just a doormat into their classroom to be part of whatever's happening in school. And also a moment for us to say thank you to the teachers who have taught our children throughout the year. Thank you to all the teachers, whether in primary or secondary, as well as kindergarten schools. We take this time to thank all our teachers that have really worked tirelessly and to look after our children and also to help them gain the knowledge in 2023. A big vinaka vakalevu to all the head of schools and all the committees and the PTAs and every organization, every elements that have helped the school achieve its purpose and also achieve individually in every student that have come in. All the boarding schools, for the bursars and the people that have cooked for them. Thank you for this moment. And I would like to thank everybody else. So for the parents that are listening today, find a time to thank teachers of your children. And if you don't have any PTIs happening before they leave school, send them a message or have a moment to tell them, "Thank you for teaching my children," or "Thank you for teaching my son," or "Thank you for teaching my daughter. Thank you for being part of my family." Yeah. And then it becomes a holistic thing. It becomes your family. Because throughout the year, there were the other, you know, adult that has a lot of interaction with your children over the year. Yeah. So make that time and take the moment to send them a note to say thank you. I have to think of all the teachers that teach my children for this, my grandchildren for this year. Their subject teachers and their form teachers. The little notes that I can write to them to thank them for helping my grandchildren become who they are come the end of 2023. For that, I am so grateful. And yeah, we come to the end. Yeah, we invite all the youth out there. If you have nothing to do at the end of December, remember at the Dome, the Youth Symposium from the 29th to the 4th of January. So if you are interested, I believe there's a lot of promo and ad are coming on the television. So everyone is invited. Come and enjoy about 2,000 youth that will get together at the Dome in Suva. Yeah. Yeah, we're looking forward to have you. It's going to be exciting. Excursions, training, all things. You will love it. Worship and praising. Sports, indoor, outdoor, a lot of things happening at the same time. You will enjoy it because you will enjoy it with droves of children from all over Fiji. We even have a team coming in from Australia, so it's going to be fun. Join us. So from here in Toorak in Suva, Family Table Talk every Saturday, 7:30. May you have a blessed weekend.